Амыр-менди, эргим хүндүлүг тыва чонувус. Силер бүгүдени болза кел чыдар кончуг күштүг чараш байырлалывыс Шагаа байырлалы-биле, ам Шагааның бүдүүзү-биле деп медилежидинеле. Ынчангаш бо хүн кончуг-ла тыва чонувустуң аразында бичии маргыштыг-даа, элээн дүвүредип чоруур айтырыглары, чиңгине тыва хеп дугайында болза ынчаан чугаалажыр деп шиитпирлеп алдывыс. Ынчангаш мында болза чалап алганывыс мээң болза, бодумнуң болза кырган-авам, бүгү назынында хепти даарап, хептен-даа өске-даа бо черле ширтек-шартак шуптузунуң тыва культураны болза ынчаан кылып чоруур кырган-авам Ондар Саара Намзыраевна, ам бо үеде болза Чээрби сумузунда дааранып чурттап чоруур. Ооң соонда дараазында аалчывыс дээрге Тыва Республиканың болза культураның алдарлыг ажылдакчызы, Тыва национал музейиниң фонду ажылының болза удуртукчузу, «Тыва үндезин хеп» деп чоокта чаа болза үндүрген кончуг чараш номнуң болза автору Ховалыг Роланда Биче-ооловна. Ынчангаш ам черле тыва хевивистиң төөгүзүнден эгелеп аар болзувусса эки боор черле. Шуут-ла бурун үеде тывалар черле чүнү кедип чорааныл? Ам черле музейниң ажылдакчызы Биче-ооловнадан айтырып эгелейн. Тыва хепте тыва чоннуң чурттап эрткен чуртталгазы, төөгүзү, тыва хепте болза изи арткан дээр болза, черле чазыг болбас. Эрте-бурун шагдан тура тыва хепти быжар чуруму скиф үезинден эгелээн деп мен ынчаар номумда азы бижээн мен. Эрте-бурунгу шагдан тура пөстү калбаа-биле алгаш, эгин ажыр октааш, аяк-биле, моюндурук орнун аяк-биле хемчээп тургаштың, быжар бо чурум скиф үезинден 20 вектиң эгезинге чедир бистиң бо чиңгине хевивисте ынчаар арткан болуп турар. Оон ам эрте-бурун шагдан тура, так, ол быжар чурумувус арткан. А эрте-бурун шагдан тура бөрттеривистен, ам шуут чиңгине тыва бөрттер дээрге калбак бөрт, мында болза калбак бөрт, эрте-бурун шагдан тура бо бичии уругларның бөргү ышкаш бо хаттыг ховуларга, аът кырынга кедер ындыг чаглактыг ындыг бөрттү бурун шагдан тура кедип чораан болуп турар. Манчы кыдаттың кээриниң мурнунда-ла турган де бо. Шагда, шагда. Бо дээрге эрте-бурун шагда, скиф үезинден тура. Ийе. Ону бадыткалын ам кайыын, базырыктардан көрүп турар бе? Базырыктардан, ийе, эрте-бурун шагның, скиф үезиниң базырыктарындан тывылган дугайында, кайда барды ол? Шиш баштыг бөрттеривис бо. Шиш баштыг шак бо мындыг бөрттеривис база ам. Чүгле бо мында дошка чокка, дошка чокка. Оон бо думак, маактар чокка, шиш баштыг бөрттер болза эрте-бурун шагдан тура-ла, скиф үезинде-ле билдингир турганын базырыктар херечилеп турар. Ону ам эртем материалдары көргүзүп турар дейм. Мен ол дугайын номумда база бижээн мен. Бо бистиң шуут чиңгине эрте-бурун шагдан тура кедип келген бөрттеривис болур. Бо көшкүн чоннарның колдуунда дөмей болур. Бо моолдар-даа, анаа бо көшкүн мал ажылагайлыг чоннар шак бо мындыг бөрттерни кедип чораан. Ам бо бөрттүң база халбаңын бадырып аар, бадырыптар мындыг бо шиш баштыг бөрт. Шак-ла бо мындыг бөрттерни скиф үезинде кедип чораан болуп турар. Чүгле бо скиф үезиниң бөрттериниң хөлүн эрттир мындыг шиш бедик болур. Ийе. Ам бо бөрт дээрге черле эрте-бурун шагдан тура көшкүн чоннарның кедип келген бөргү дейм бо. Калбак бөрттү ам чүгле тываларда эвес, моолдарда, доо калмыктарда, оон өске-даа чоннарда көрүп болур. Мал ажылы көшкүн чоннар бүрүзүнде бар. Ийе, мал ажылагайлыг көшкүн чоннарның, чүге дизе мынчаар кончуг соокта бистиң Тываның ам агаар-бойдузу дыка дошкун, кадыглыг болгай. Кыжын тос-тостуң соогунда ам бо мынчаар кедиптерге чүгле аарын көстүр. Чүгле аарын бо, ийе, моон мынчаар көстүр. Эр-даа улус-даа Эр-даа улус-даа көстүр. Оон артында бо чушкузун база чылыглап чоруур. Эр-даа, кыс-даа улустар кедер. Чушкуузун ам калбаңнаажы. Чылыг база, оон соонда ам ожук база кирбезин эле эки эзи. Ийе. Ынаар ам бис ам арга-даш кижилер-ле ой бис, тывалар, моон ожук бадарга ынаар ооргазынче бада бээр дээн хевирлиг ам. Ам бо бөрттү чүге калбак бөрт дээрге, чүгле ийи кезинде көрдү, эң бөдүүнү-биле бо мынчаар кескештиң ийи калбак бис-даа. Мынчаар бышкаштың, ийе, моон мынчаар даарап аар. Ынчангаштың анаа мындыг калбак бөрт, мындыг калбак бөрт. Хойлап-хойлап-даа аптар эптиг база эле. Ам ооң соонда мындыг аан, ол үе-чадалардан бистиң хевивиске, ам Тываның төөгүзүнде ам элээн хөй үе-чаданы эрткен ой бис, төөгү үе-чаданы ам. Скифтерниң соонда хуннар дээштиң. Хуннарның соонда ам сяньби сугларны эрткеш, хун-сармат культураның соонда түрк культура кээр. Түрк дээрге эрте-бурунгу түрк каганады, уйгур, кыргыз каганаттарының үези аан. Ол дээрге бүдүнү-биле түрк культурага хамааржыр. Оон соонда моол культура кээр. Бо шупту үе-чадаларны тыва эрткен чүве дийин. Ынчангаштың моолдарның салдары-биле бистиң хевивисте чүү келгенин, доо ол түрктерден бисте чүү келгенин дээрге, түрктерден колдуунда бо борбак бош өөктеривис аан. Түрк базырыктардан өөктер тывылган болуп турар. Оон соонда бо довурзак бөрттеривис. Довурзак бөрттерни түрк көжээлерде көрүп болур бис. Кижи көжээлерде. Оон довурзак бөрт кидизөг, 6 векте түрк үезинде тывылган. Кидизөг хевирлиг болуп турар. Ынчангаштың бөргүн база кидизөг ышкаш кылдыр кедип чораан болуп турар. Мен бо довурзак бөрттерни маанчы кыдат үезинде келген деп, ам кыдат киноларда ындыг довурзактарлыг боор чүве деп бодап тур. Ооң мурнунда-ла черле биске. Ооң мурнунда-ла ол дугайын Вайнштейн бодунуң номунда бижээн, кыдаттар харын-даа түрктерден бо довурзак бөрттерни боттарынче алган кылдыр. Ол довурзактарны азы Вайнштейн бижип каан. Эр кызын көргүзүп көөр силер бе, чон? Шак бо мындыг довурзак бөрттерни ам бурунгу түрк үезинден тура кедип келген дугайында бистиң эртемденнер база номнарында бижээн болуп турар. Бо бөрттер ам, дем-не чугааладым, өг хевирлиг. Ынчап кээрде бо шуут чиңгине тыва бөрттер. Ол дугайын Ермолаевтиң, бистиң бо баштайгы директорувус Ермолаевтиң чуруктар фондузу бар бисте. 13 чылдан 44 чылга чедир бүгү Тываның шуут төөгүзүн анаа шупту талазы-биле көргүзүп каан. Анаа ол Ермолаевтиң фондузун көргеш, кижи эрги Тываны анаа дыка эки кылдыр, тода кылдыр көөр аан. Кандыг хеп кедип чораанын, шак бо мындыг бөрттерни, довурзак бөрттерни база 20 вектиң эгезинге чедир кедип чораанывысты чуруктарда көргүскен болуп турар. Бо эр кижиниң бөргү. Бо дээрге эр кижиниң бөргү. Эр кижиниң бөргү чавыс болур. Чавыс. Башка үлештир кедиптер. Ийе, башка үлештир кедиптер. Ол силерниң ол доо бөргүңер довурзак бөрттүң база чаа хевири-дир. Дошканы баглааштың аргып каан. Ол ам Ам үениң аайы-биле база бир сайзырал деп боор эле. Ийе, сайзырал-дыр ол. Ам чамдыкта, чамдык билбейн баар-дыр олар. Доо узбек кандыг бөрт кедип алган сен деп база баар, ам бо чогум Чок, чиңгине тыва бөрт-түр. Меңээ бо бөрттер чаа-ла тыптып келгенде, Москвага бо театр улузу-биле кады чүве көргүзүп чорааштың, бир артист оол: «Угбай, мен бо бөрттү кедип болур мен бе?» — дээш, шак ындыг аргып каан бөрттү. «Мен кедип болур мен бе? Бис тываларга кедип алза кандыгыл?» — дээрге, ол дээрге чиңгине тыва бөрт-түр, довурзак бөрт. Бис 20 вектиң эгезинге чедир кедип келген бис. Түрк үезинден, түрктер үезинден эгелээш, 6 вектен 20 вектиң эгезинге чедир кедип келген бистиң чиңгине бөргүвүс-түр деп чугаалаан. Мону болза бо сөөлгү үеде Екатерина Кара-Доңгак деп бо «Саян» ансамбльда самчы кызывыс кончуг эки аргып турар ийин ол. Мен оон черле аргыдып кедер-дир мен. Ам бо болза кыс довурзак-тыр. Кыс довурзак эр довурзактан арай бедик болур. Бедик болур. Чимнаар. Ийе, мындыг бедик болур. Ам шаанда бо дошка ам манчы кыдаттар-биле келген дийин, дошка баглаары. Ийе, дошка чок турган чүве мында. Ийе, дошка чок турган. Дошка дээрге сарыг шажынны, тыва күрүне шажынны кылыптарга, сарыг шажынның Шриватса дээр демдээ-дир ол, өлчей удазыны деп. Ол өлчей удазыны деп угулзаның баглап каан хевири. Ол дээрге ам төнчү чок аас-кежиктиң демдээ болуп турар. Шак бо дошканы бөрттеринге чүге баглай берген дээрге, байырлал бөрттеринге дошканы баглаар. Ооң соонда маактарны, тумактарны байырлал бөргү кылдыр кедерде-ле дошканы баглап аар турган. А мана хүн бүрү кедер бөргүвүс, дыка нептереңгей-ле кедип чораан бөрттеривис. Хүн бүрүнүң бөрттери бо калбак бөрттер аан. Кандыг-даа каасталга чок. Ийе. Ооң соонда мана ынчаар халбаңын артынче ынчаар кедип аар. Ынчаар кедип аар. Мындыг калбак бөрт. Чурук-чарыктарда-даа турар бөрт ол шейле. Ийе. Намзыраайны харганаан айтыртпайым. Черле ынчан ам силерниң болза бичии турар үеңерде ам кончуг коммунизм кээп турган үе-ле болгай-ла. Ол үеде черле силерниң бичии турган карааңар-биле көрүп турар үеңерде кандыг турган улус, тыва хевин кедип турган бе? Мен ам бичии турар үемде болза, колдуу тыва хепти болза база ховар кедип турган ийин. Малчыннар кедип турган, чылгычылар кедип турган, колдуу харын ам мал ажылдыг улустар кедип турган деп билир мен. Мээң авам база даараныр чораан, боду база ачавыска болза чылдың эргилдезиниң аайы-биле болза тоннарны даарап бээр. Кышкы эң чылыг тон, негей тон, додарлыг тон дээштиң. Ооң соонда хой мал кадарарда, ол даглыг черге болза кылаштап чорааш кадарар болгаштың, чиик өшкү кежии-биле база чолдак тонну даарап бээр чораан. Ону кедип алгаш-ла ачам ам хой малын кадарып чоруур чүве. Ол чолдак тоннар база скиф үезинде база чолдак тоннар кедип турган. Чолдак тон дээрге бо хире тоннар. Чолдак алгы. Эптиг болуп турган, ийе. Эптиг болуп турган, ийе. Аъттарынга-даа чоруурга, ажыл-даа кылырынга эптиг турган. Колдуу ол чолдак тонну болза өшкү кежинден даараар боор чорду. Өшкү кежи база хой кежинге көөрде чиик болуп турар. Ындыг, ийе. Ажыл кылырынга эптиг болуп турган дийин. Оон ам эрте-бурун шагдан бистиң 20 вектиң эгезинге чедир хевенек деп чүве кедип турган, хевенек дээр чолдак тон. Ол кандыг? База дөмей-ле бээр тыртар. Чок. Бо бээр дээрге ам манчы кыдаттар-биле келген чүве дийин, бо өөлет, тоннуң өөледи. Шак бо өөледи. Манчы кыдаттар-биле келген, манчы кыдаттар биске шуут албадапкан. Баштай эрге-дужаалдыг кижилерни шак бо мындыг өөлеттиг тоннар кедерин албадапкан. Оон чоорту шупту бөдүүн чон кеде берген. Мындыг. Бурунгу түрк, бистиң төөгүвүсте база турган деп ам чаа чугааладыңар. Ол мында болза кандыгыл, бо мындыг өөлеттиг чок, тон чок турган бодаарга, кежи тыртып аар ындыг турган бе? Мындыг турган, түрктер үезиниң хевинде өөлет деп чүве чок. Ооң соонда мындыг В хевирлиг мындыг моюндуруктуг база турган деп турар. Дем бо мындыг база турган. Оон анаа бо мынчаар Ам бо европей ийи хойлуг дээр, ийи хойлуг. Мындыг анаа догурт база турган. Ооң соонда бо эдектиг тонда бо кыдыы бар чик, мындыг кара кожаан. Ол түрктер үезинде кирип келген бистиң хевивисче. Ол дугайын база бо эртем материалдары бадыткап турар. Ынчаар болза, ана бо кежи тырткаш куржап аар дээр база дөмей-ле хамааржыр тон база кээп боор сен. Ийе, түрктер үезинде бис ам тонну бо оң талазынче өктенир чүве бис. Ийе, бээр-даа. А түрк үезинде бээр солагай талазынче өктенир турган. Оон ынчааштың ана бо мындыг эвес, бо чаңгыс хойлуг эвес аан, ийи хойлуг турган. Бо чартын азын. Ийе, боже, ана черле мынаар өктенир турган аан. Моон мындыг ийи хойлуг. Ам ооң соонда ам бо бистиң сөөлгү үеде черле элээн кожавыс Моол-биле кончуг моол тон, тыва тон деп мындыг чон аразында билдинмейн турар чүүлдер бар. Ам ону черле колдадып чугаалажыр болза эки боор. Кандыгыл черле ылгалы? Ылгалы ам моол биле тыва тонну мен ам шуут көргүзүп тургаштың чугаалап болур-ла-дыр мен. Ийе, ам адыр ам хоюнтаптыг посту өг иштинден үнгеш ам көргүзүп база көөр бис. Ам моол тоннуң мындыг дээн ылгалы, моол тоннуң тыва тондан ылгалы. Улуг-хою тыва тоннуң бүдүн болур. Ам чүгле ийи чаңгыс байдалдарда шаанда хөлүн эрттир ызыр эр кижилерге азы ызыр, ызырдаарын, мөге шыырак дээн ол. Торгу четпейн баар кижилерге. Мөге шыырак кижилерге кажан пөстүң эрни четпейн баарга, ынчан ам моолдар ышкаш мону маңаа ийи пөстү кожа туткаштың даараарга, ам мында шыйыг үнүп бээр аан, улуг-хоюнда. Чаа, биске турган бе? Ындыг чүве ам чүгле ийи чаңгыс, колдуунда тывалар ам арай шала ырбыска бичии улус дийин бис ам. Ынчангаштың колдуунда тоннарывыс ам моозу бүдүн. Ынчангаштың тыва кижи: «Ой, ол моол тон кедип алган кижи-дир. Бо улуг-хою мында одурук чүве-дир» деп баар чүвези ол аан. Ынчангаштың улуг-хоюн кол аргалыг-ла болза шуут бүдүн боор кылдыр даараар турган. И ооргазы база бүдүн турган тываларның. Чүге дизе пөстү калбаа-биле алгаш, эгин ажыр октааш, ийе, ам аяк-биле моюндур корнун хемчээгештиң ам өөледин ынчаптар кедириптерге, ам пөс моон ынчаар кедиртине бээр-ле болгай. Ам улуг-хойну-биле ооргазы бүдүн болур. А моолдарның ол чиңге-даа эрниг пөстү кээп, моон одура кезип аар улус-тур дийин. Ынчангаштың моолдардан бистиң ылгалывыс ол деп турар. Моолдарда моозу бүдүн тон чок боор аан. Колдуу мынчаар кезип каан боор. Ам ооң соонда моолдарның бо колдуу дыка кыска болур. Чеңи кыска болур. Колдук база кыска болур. Эдээ база кыска болур моолдарның. Бистиң чаан. А тываларның шуут ана дыка мында алгыг, чеңи база алгыг, и эдээ база алгыг. Хостуг болур. Ам ол дугайында, Намзырай-на, силер деп бодаар силер. Ам мен болза бичиимде ам көргенимни болза чугаалап көрейн. Мээң авам болза даараныр деп чугааладым. Авамның болза, мен ынчан бичии турган мен. Авам торгу чычыы аймаа көңгүс ховар турган. Ол торгуну болза тывар улустар тывар турган болгаштың колдуу ам талимба биле сатинден болза даарап кедер турган. Чүге дизе ам ол колдуу-ла ам ажылдап кедер болгаштың, мал ажылдыг улустар. Авамның болза база сатин биле тон быжып турган көөмү база моон болза улап алгаш быжып турар чорду. Ам бистиң ачавыс база ам ол үени ийилеп алырга база улуг мөге шыырак кижи ам. Бир болза ынчангаш-даа ынчаар даарап турган ирги деп, ам болза ынчап бодап ор мен. База моон ындыг тиглиг кылдыр да. Ийе, моон болза тиглиг кылдыр бышкаш, баштай ортузундан кожуп алгаштың, моон бо улуг-хойнун чартыын маа кошкаш даараптар чорду. Азы моон ортузундан кошкаштың. Ам бо тоннуң болза мындыг бо колдуу болза дыка алгыг турган. Ол кедер кижиниң хостуг, үргүлчү ол ам аът-хөл мунар, мал ажылдыг болгаштың. Ам черле ханам ажыл-хожулундан шупту боттары ам ийи холу шимчеп чоруур ажылды кылырлыг болгай. Ынчангаштың хостуг, делгем, шаптык чок кылдыр ынчаар быжып даарап аар чораан деп билир мен. Бистиң фондуда база ындыг элээн улуг кижилерге, мөге шыырак кижилерге ында бир-ийи хире тон бар. Моон ынчаар, одура ынчаар даарап каан тон. Мен ону ынчаар билген мен, ийи пөстү, ийи эрни кыска, ийи пөстү ынчаар тудуштур туткаш аан. Эрни кыска дээрге чиңге пөстер. Ийе, чиңге пөстер. Шаанда болза 80 сантиметр болуп турган деп бо Вайнштейн-даа бижип турар, Потапов, Дьяконова-даа бижип турар. Моол торгуларның, кыдат торгуларның бо эрни бичии турган деп. Ынчангаштың Ол ийи кыска торгуларны мынчаар катай туткаштың, ам мөге шыырак кижилерге ынчаар даарап турган. Чаңгыс улуг торгу улап турган. Ийе, ындыг улус-тур, ийе. А мынчалза-даа тыва улустар колдуунда моозун черле бүдүн кылдыр даараар турган. Ол чүнү мен 18 чылда шак бо номну бижип эгелээр бетинде, кожууннарның шупту даараныкчыларын чыггаштың, маңаа төгерик ширээ деп хам, круглый стол эрттирген кижи мен. Ынчан шупту черле колдуу ынча дээр чорду. Улуг хойну бүдүн болур тыва кижиниң дээр. Ийе, ийе. А мээң бодумнуң ана бо амы-хуумда черле эскериглеримден суурда ишкин аксында база бир кырган-авам бар чүве. Оон соонда бир алгы тон даараткан мен. Баштайгы алгы тонум. Хөөкүй ханы ол алгы улгузун-даа элээн чымчак кылдыр эттеп чадай берген, улуг назылыг ийин, элээн улгады берген. Оон соонда чогум ханы улуг босту эккеп бээрин эккеп берген мен. Назы-харым улгады берген, карак-кулаам көзүлбестей берди ийин, оглум. Бөдүүн быжыг-биле быжыппайн чүве дээн. Мен ону-даа билбээн мен ханы. Ийе, ол хам бөдүүнү даарап барган, ажырбас дээримге. База моон чаан кожуп каан кижи аан. Ол оон соонда бээр челээр, оон соонда бодап тур ийин мен, бөдүүн быжыг деп турарын бодаарга, ону бир эвес чоозу бөдүүн улус кедип чораан бе деп база бодай бээр мен, ам бо чүвени чүү элээн ындыг чүү пөс-таавыга четчир ындыг элээн хөреңгитен улус кедип чор чүве бе деп база бодап, ана мээң бодалым дий. Ындыг бодалдар база бар. Ам ооң мурнундагы ол түрк бо мындыг хептерни ам сайзырадып эгелээр болзувусса, кандыгыл ол, ооң келир үези бар бе, кандыгыл? Ам чүү деп бодаар силер? Ам чогум ам тыва үндезин хепти деп чүвевис, чиңгине хеп деп чүвевис ам бо 20 вектиң эгезинге четкештиң, оон соонда ам Европа хевинче шилчий берген чүве бис. Ам колдуунда тывалар ындыг чорду, чиңгине хевивис дээш-ле, ол кедип чораан 20 вектиң эгезинге чедир кеткен хевивисти чиңгине деп билирлер аан. Ынчангаш-ла ол кижи шын эвес чүве кедип алган дээш ынчап-ла баарлар аан. Ам бир эвес ана амгы үениң, ана орустаар болза, стилизованный аан. Амгы үениң хевиринге, амгы хевирге дээр чүве, даараан хептерни ынчаар сайзырадып болур аан. Чала түрк хевирлиг мындыг. Түрк-даа элементилери тургай-ла, моюндурук чок аан. Шупту төөгүнүң. Оон соонда түрктер үезинде мындыг калбак, лацкан дээр ындыг калбак моюндуруктуг хевин база кедип турганын Мөген-Бүренден ол көжээ херечилеп турар. Ийе, лацкан дээр мындыг калбак. Дег хөй ол хептиң хевирлерин ам көжээлерден. Көжээлерден база көрүп болур. Ийе, оон соонда ой, чүнү чугаалаар дээш болдум. Черле ниити курларның-даа де. Ийе, курлар дээрге ам түрктер үезинде хөм курлар куржанып чораан бис. Ол чон дыңнап тур силер бе? Ам хөм кур куржанырга, моол кур деп база бар-ла болгай бис. А Моолдан эккеп турарын эккеп-даа турар болза, ам хөм кур ниити баштай түрктер эгелээн ол. Түрктер эгелээн, ийе, түрктер, түрк көжээлер херечилеп тур шей хөм курларны. Бо чүрек, дөрбелчин хевирлиг, чүрек хевирлиг базыткыштарлыг, мөңгүн, алдын базыткыштарлыг, дем ам базыткыштар ынчаар каастап каан чараш курларны. Бижек-бажак астыы дээрги даргалар-дыр де. Ийе, оон соонда ам түрктер үезинде каптаргак деп хаптар турган бо оттук орнунга. Оон соонда ам бо 19 век бээр чедип кээрге, оттуктар астып эгелээн аан. Каптаргак дээрге ындыг хөм хаптар дийин, шыжанда астып алгаш чораан. Суңгалар дийин, чүнү асып алган. Ана хап дийин ындыг, бо көжээлерде көргүзүп каан ол хаптарны. Ооң иштинге хаг деп үнүш чораан. Оон соонда дем шаанда бис эмиг хавы дээр ийик бис оон, ол даш аан. Эмиг дажы дээр. Оттук даш дийин. Оттук даш. Бис ам шаанда эмиг дажы дээр турган бис аан. Ол даш, оон соонда дем хаг суп алгаш чоруур турган аан. Ол түрктер аан. Оон соонда бо чоорту шуут оттукче шилчий берген ол-дур. Ол хаптар. Ам оон соонда ол түрктер ол ам оттуу чок кижээ-ле хап турган-дыр аа? Ол дашты дөмей бир демирге хаарлыг. Ол үени ам кижи кайыын билир ам. Ону ам бижээнге-даа хап турган чыгыы-ла, чүге дизе бижектерин база астынып турган, хынныг бижектерин база-ла көжээлер ону херечилеп турар. Каптаргаан астып алган чоруур турган мындыг. Ооң соонда ам ол оттуктуг, ол кагар демирин база аңгы кылып эгелээн болгай, сөөлгү бертии апаар. Ийе, ындыг. Ам ооң ол үеде даап бодаашкын-биле бижээн-не хап турган чыгыы-дыр але. Ийе, түрктер үезинде дергилер база астып турган. Дергилер. Бо ам бо көргүзүп бээр бис. Дергилерниң чүгле дерги бажы ынчан чаңгыс кезектен тургустунган турган. Хөм баа болгаштың чаңгыс кезээ. Ооң соонда бо 19 векте ийи кезектен тургустуна бээр. Дерги бажы шүнчүктүг, ийи мындыг шүнчүктүг болгаштың ийи кезектен тургустунган болур. Адыр, ам ынчаарга ам улаштыр ам хептеривис болза көргүзер бис, черле ам ниити алыр болза, ам түңнел үндүрер болза эки. Черле чон ону чөлээр кылдыр көөр, оон даараныр-даа кижилер көөр кылдыр. Ам черле пөс, бо шагда ам черле кандыг-даа пөс бар апарган үеде ам черле болдунар болза, черле аргалыг болза, бо улуг хойну тудуш, ийе, бүдүн ынчаар кылыр болза эки-дир бе? Ынчаш даараныр-даа улуска кедер чагыттырып, даарадып-даа турар улуска. Ам мен ам ону орта билбес бе, каш чыл бурунгаар орта билбес болдум, чүү, деңдер ындыг үзүк тон садып алган мен, ам та канчаар, эледир кедип каапкаш, ооң соонда ындыг тон дааратпас ийин мен. Ынчангаш ам Шагаа келир болгаш, ам кижи бүрүзү тонну даарадып, заказтап турар. Ындыг болгай, ам ындыг болза эки-дир бе, Улан авай, база? Ийе, ындыг болза эки-дир ам. Оон ыңай ам бо дааранып турар аныяк даараныкчыларда база, ам аразында база дыка ындыг маргылдаалыг үнүп турар чүвелер болза ам, тыва тоннуң болза бо хончун болза ам мынаар даарап турар дийин. Өөлерниң бажын база эмин эрттир мынаар кылгаштың. Мону база, бо чүвелер база ам ол шагдан бодунуу-биле хемчээлдиг турган аан. Мындыг сөөн, мугур сөөн дээштиң, ооң соонда моюндурукту болза ам бо мынчаар дээш ийилиг дээш, сөөн-биле ийилиг дээштиң. Мынчаар хемчээп турганын ам бо шагда дем сантиметр-биле мынчаар хемчээрге база колдуу ол хире размерлиг тонга болза дөгжүп турар болуп турар. Ынчаарга ам улустар боттары база мынчаар чеже-даа каржап хемчээп турган болза, шын хемчээп чораан болуп турар. Ам ооң соонда бо тоннуң болза ам бо өөлерниң бажын маар дээштиң, мынаар чоруй баар-дыр. Ам бистиң болза кармаавыс чей, ам бо шагда болза бо кармак. Ынчангаш ам бо тонну болза ам мынаар хойлаар кылдыр болза, хол эптиг кылдыр болза, моозун мынчаар бичии мынчаар дээрбектей шыйыптар болза эки деп бодаар-ла чордум. Ону хан анаа-ла мынаар-ла, чок болза оон чамдыкта шуут мынаар бада бээр болуп турар. Ам ону база өөренип көрүп аар болза эки. Ам колдуу харын ам чаңгыс аай черле харын ам мурну тудушта чараш. Ам бо мынчаар кезипкештиң, бо өөледин ам бо тудуш кылдыр кезип алгаштың, ам маа өөлет бажын, бо ишти хоюн бажын быжары база дыка берге болуп турар дийин. Ам ол улуска болза амыр шееп, моон келген пөс болза ишти хоюн апаар. Оон мында ам чүгле бо улуг хоюннуң болза ам чүгле чартыын быжар апаар бис. Өөлеттен тура мынчаар ол чон белен болуп турар. Ам тыва улустуң болза ам бо ону чирип даарааш. Ийе, ону чирип даарааш, ам ону таптыг шыйып алгаш, ам шыяр ам аалыг шыйып алгаштың, ол хирени ам даараптар мен дээштиң. Даараптар, ону таптыг ам бо улуг хоюн-биле болза дең болуп турар. Ону кескеш-ле, оон катап орнунга ишти хоюн даараптарышка дең болуп турар. Бо силерниң чугаалаан бо айтырыыңарны бис культура яамызы-биле чугаалажып олурдувус ийин, хуралга. Ам ол силерниң ол каржап турар чүвеңерни бо амгы шагның хемчээлинче кииргештиң. Дең болур. Ийе. Кииргештиң, ооң соонда тускай бичии методичка үндүрер болза эки деп ындыг түңнелге келген бис. Чүге дизе ам шаандагы улусчу хемчээлдерни ам улустар уткан болуп турар ам. Ынчангаштың шаанда ам каржыктап тургаш, илиглеп тургаштың, шуут чонда олче шуут анаа доктааттынган чурумнар болур турган болгай але. Ынчангаштың шак ол чүвени амгы хемчээлдерже кииргештиң, бичии ындыг Өөредилге ханан методичка ындыг номдан кылза кандыг кончуг оон үлегерден ап турар кылдыр. Даараныкчылар ол ном-биле ажылдаар болза дээш, мындыг чүве кылыр деп дугурушканывыс бис ам. Силерниң база черле дузаңар херек апаар аан. Оон ыңай мээң бир бодап турар чүүлүм, амгы шагда болза ам хеп-сынны даараарын өөренип алган-даа уруглар болза, дааранып турар уруглар болза эңдерик. Ам тыва тоннуң быжарында болза, ол Вайберде болза салып турар-дыр база, өөренип алыксаан күзелдиг кижилер болза эңдерик болуп турар. Ынчангаш ам ол уруглар дем аяк-биле мынчаар оюп деп, мойнун ояр чүве болза ам, артынче болза 3 сантиметр бадырар деп турар. Тыва хеп тоннуң болза ам артынче дыка ынчаар бадырбас, 1,5 сантиметр бадырып алгаштың, ол аяктың орнунда мынчаар шыйган дээрбээвис-биле моюннуң оюп кааптарывыска, дөмей-ле 0,5 миллиметр болза ам даарашкыже кирер, моюндурукту олуртуп турда. Ол ам 2 сантиметр шуут чедер. А мынаар 3 сантиметр дээр болза, бо моюндурук болза ыңай аткаарлай бээр-дир. Бо моюнга ынчаар дээп чорбас, хос апаар. Ынчангаш мен ону азы ам ынчаар даарап өөренир болза деп бодаар чордум. Тыва хепти ам даараан соонда. Ону черле аңгы бир чыылдыр кылыр болза эки-дир бе черле? Ийе, доктаадыр болза. Ынчаар. Ийе, оон соонда сантиметрлерин бижээш, ам кааштарын база шын, ам ол оон база көрүп ап турар-дыр. Мугур сөөм, сөөм дээн хевирлиг ол черлерниң чаан бижээш, сантиметр ол хире дээш чанынга чаан ындыг черлерден черле кылыр болза эки-дир. Мен база ону черле шуут силерге сүмелеп тур мен. Ам оон соонда сөөлгү үеде амгы шаңныы-биле кылып турар апарган-дыр. Чижээ, ам бо силерниң бо кедип алган хевиңер база амгы шаңныы-биле кылып каан. Ам черле чеже-даа бурунгу черле турган чиңгине хевири турза-даа, чииндиг сайзыралче база элээн бар чыдар дээн хевирлиг. Чаа мындыг оштаарга стилизованный хептерни даараар болза, силер чүү деп бодаар силер? Азы черле эрги хевээр тура кедер болзувусса эки бе? Ам чогум ханам бо даштыкы хеп, хураган кежинден даараан, хой кежинден даараан, ооң соонда шыва тоннар болза ам колдуу-ла ам ол-ла, бо-ла үезинде бо-ла хевээр турар болза ажырбас деп бодаар мен ам. Чуга хеп чайын кедер, дуу куда-дойда, байырлалдарда кедер дээн хевирлиг хептерни болза ам ол чаа амгы шагның үе-шаг-биле таарыштыр даарап кедер болза, азы дыка чараш боор. Дыка чараш кылдыр даарап турар уруглар база бар чорду эңдерик. Ам даштыкы хеп бо хевээр артар болза эки-дир бе черле? Ийе, даштыкы хеп черле хевээр артар. Ийе, даштыкы хепти ам канчаар-даа өскертир дээрге, ханам черле ол-ла-дыр колдуу, ханам моон кожар улустар болза ам кожугаар-даа болза ажырбас. Чүге дизе ам Чок, ону черле кожуп болбас. Мөге-шыырак оолдар база ынчаар кожар апаар-дыр ийин. Ам эки чүвези болза мындыг, мен бодаарымга черле бирээш артык. Ам бо айтырыгга келген соонда ол тыва хевивисти моол хептен черле ылгалдыг кылдыр бо чүвени үзе кезер деп чүвени шуут киирбес болза эки. Чеже-даа мөге-шыырак оолдар болза, ам бо амгы шагның пөстери дыка калбаг-ла болгай. Чамдыызы дыка калбаг апарган. Эрни улуг болгай, ынчангаштың анаа бүдүн кылдыр даарааны дээре, ол бис ам моолдардан черле ылгалывыс ол болур ужурлуг. Оон ыңай өйүктерни азы шуут ынчаар доктаадып аар болза эки. Бо мында ийи, мында чаңгыс. Мында чаңгыс, мында ийи, мында чаңгыс, оон мында бо эдекте ийи. Чүге дизе бистиң бо фондуда ол үндезин хептер аан, шак ындыг. Мында чаңгыс, мында ийи, мында чаңгыс, оон эдээнде ийи. Эр кижиниң, кыс кижиниң дээш ындыг ылгал чок. Ылгал чок, ийе. А мына бо Ермолаевтиң фондузун көөрге, ийи чаңгыс улустарда чаңгыс өөктер бар боор аан. Чаңгыс өөкти кедип чораан болуп турар. Ам бистер ам анаа черле өске чоннардан бистиң бодувустуң хевивисти ылгалдыг болзун дээштиң, ол чүвени шуут сагылга кылдыр хүлээп аар болзувусса эки аан. Оода өөктеривис-биле база ылгалып чоруур бис, оон бо улуг-хоювус-биле база ылгалып чоруур болза эки деп бодаар. Ол чон турбаан эвес, турган база чүве. Мучу-ооловна, ону канчаптар? Ол дээрге ийи чаңгыс үелерде, ийи чаңгыс байдалдарда турган чүве-дир. Колдуунда-ла бо бүдүн чораан. Чүгле мөге шыырак кижилерге ол кыска эринниг пөстерни чедиштирер аайы бажын тыппайн, ажык болза дем чугааладыңар чоп, кырганаам, сеңээ мен ана бөдүүнү-биле даарап бээйн дээштиң, мону үзе кезип каапкан деп аан. А шынында болза тывалар үргүлчү бүдүн кылдыр кедер турган. Улуг-хойнун бүдүн кылдыр, ооргазын бүдүн кылдыр. Ооң-биле чүнү чугаалап турар дээрге, тыва кижиниң караа шевер, холу шевер болуп турар. Ийе. Адыр, ынчаарга ам даштыгаар үнгеш болза ам хептерни чаңгыстап тургаш, черле ынчап сонуургап көөрүңер ам че. Че. Ам бо тыва хептеривисти ам черле хар-назы аайы-биле дээн хевирлиг, оон черле эр-кыс аайы-биле база бичии ылгалдарлыг болгай-ла, ам ону ылгалдарын көрүп, черле тайылбырлап берип көрүңерем, Чолона. Бо ам бичии назы четпээн бичии, ханы бичии уругнуң хеви-дир бо, 8-9 харлыг уругнуң хеви. Бичии уругларның идик-хевинге кандыг-даа каасталга чок болур. Ана бо болза ам бичии шыва тон-дур. Оон ам чажын бичии уруглар чаңгыс кылдыр өрүп турган. Ийе. Колдуунда-ла ам чаңгыс кылдыр өрүп турган. Ийи чаңгыс ханы ам ийи кылдыр база өрүп-ле турду ыйнаан. Бо боошкун баглаар турган. Чажынга, бичии уругларга боошкун ам моон арай биче хемчээлдиг-даа болур турган, ам мында ам элээн улуг хемчээлдиг боошкун, бистиң музейниң чаңгыс борок экземпляр боошкуну дийин. Ынчааштың колдуунда-ла бичии уруглар чажын чаңгыс кылдыр өрээш, боошкун-биле бооп аар турган. Ам бо довурзак бөрт-түр. Довурзак бөрт, бичии уругларның довурзак бөргү. Ам кыс бичии уругнуң болгаш бичии бедик болуп турар бе? Ийе, бичии бедик болур. Ам эр оолдарның, оолдарның бичии болур, борбак болур, чавыс болур. А кыс уругларның шала бедик болур. Чавыштың. Колдуунда-ла ам кыс кижи кызыл өңнүг, шаанда болза кыс улуска кызыл өңнүг пөстер-биле бо хевин мынчаар минчиир чораан, чүге дизе ажы-төлүнге камгалал болур турган кызыл өң аа. Ынчангаштың кызыл, колдуунда кызыл өңнүг торгулардан тоннарны даарап кедип чораан болгаш, оон ээн ак-көк өңнүг торгулардан база ынчаар кыс улустуң ам идик-хеви черле өңгүр чараш болур турган, эр улуска бодаарга. А эр улустуң база арай каралдыр өңнерден. Ийе, ийе. Ынчангаш бо уругнуң бо мындыг идик-хеви ам-даа улуг-ла ындыг каасталга чүве чок турган. Оон ам каасталгалары бичии улустарның дыка бөдүүн болур турган дийин. Анаа ындыг дээрбек хевирлиг азы чок болза сес деп сан хевирлиг ындыг бичии чес азы хола-хала. Хола, чамдыкта харын мөңгүн-даа болур турган, ындыг каасталгалар эдилээр турган. Бай шыдалдыг улустуң ам бай шыдалдыг улустар ам черле ам ажы-төлүн, ийе, ийе, харын ам маа ам салбактааш, дем чинчилиг салбакты-даа баглаар турган. Оон соонда ол бай кижилер шаанда, ол шаанда болза көпеек, монета, ындыг чес көпеектерлиг улустар ам кончуг база шору шыдалдыг улустар болур аан. Ийе, ийе. Ынчангаштың ол көпеектен база ындыг каасталгалар кылып аар турган. Чаа, бо ам 13, 14, 14 харлыг чүгээр шору кыс апар чыдар элээди уругнуң база идик-хеви. Бо тону болза шыва тонга, эдээнге кызыл кожааны болза даарап аар турган шаанда тывалар. Чүге дизе бо кыс уруг ам кыс болган, кыс кижиниң хамык көөр ужурлуг чүвезин көрүп эгелээн деп чүвени көргүзүп турар аан. Ынчангаштың ам чажын черле шуут дүгдегиже чедир чаңгыс кылдыр өрүүр чораан. Оон ам бо үеде 13, 14 харлыг уруглар ам шору адыыргап, бодун кысып эгелей бээрде. Кысып эгелээр үези, ынчангаштың бо мындыг элээн нарын салбакты болза чажынга баглай бээр. Бо ам мөңгүн дөстүг, бо караал даштардан кылып каан мындыг салбак-тыр бо. Ам чамдык улус ону көргеш, чавага дээр-ле, салбак-ла чавага. Салбак, Салбактың чүзү кандыг боор, ону тайылбырлап бергер, оон че шаваага кээрге, шавааны база тайылбырладып аар бис. Салбак дээрге ам ана чинчилерден бо чалаа-караны салбактааштың, чинчилерни дүскештиң, оон соонда бичии ана дөшүгеш кылып каан чүвени база салбак дээр, оон ам караалдары база тостан 12 одурга чедир кылыр болур. Оон ам база-ла ынчаар чес-биле ынчаар долгааштың, ынчаар баглап, дем салбактап каан болур. Ам бо болза довурзак бөргү-дүр. Кыс уругларның довурзак бөргү ам бедик болур деп дем чугааладывыс. Дошкалап каар дээрге ам байырлал бөргү деп чүвени көргүзүп турар. Бир эвес мында дошка чок болур болза, ана хүн бүрүде кедер бөрт болур ам. Ол алгавыр демдектери ол ам бо тонну, бо тон болза уштуктуг болуп турар, уштук чүнү херечилеп турар дээрге база байырлал тону болур-дур. Байырлал тоннарынга уштукту даарап аар. Бо чүнү уштук дээр-дир? Уштук дээр, ийе. Бо чеңиниң уштуу, уштук. Ийе, ийе. Оон ам шору 13-14 хар чеде бергештиң, аттыг каастаныксаар, боду бичии кысып турар апаар, ынчангаштың мында каасталгалары бо кыс уругнуң бичииней кыс дерги. Дыка чаптанчыг бичииней кыс дерги. Эр улустуң бо дергизи моон улуг болур, ийе, ийе, хемчээлдиг болур. А кыс уругларның дергизи бо мындыг чаптанчыг бичииней болур. Аха, чүнү дергилеп аар-ла? Бо дээрге кыс кижиниң дыка чараш каасталгазы. Бо колокольчиктерлиг, коңгулуурларлыг дээр ме ол. Ында орустай бээрге аайын боор. Бо болза бистиң музейде чаңгыс-ла чараш каасталгавыс бо чүве. Ма, мөңгүн-дүр бо. А чүгле ынчаар шыңгырт кайнып чоруур ол? Ийе, шыңгырт кайнып чоруур. Бо ана каасталга дээр. Кыс уругнуң. А бир бар чазынмас де. Чок, ана кыс. Ийе, ийе, каасталга шей. Ийе, кыс уругнуң база бурунгу каасталгазы-дыр ана. Чараш болзун дээш кедип аар. Ооң соонда ам бо дергизинде бир талазында ам 13-14 харлыг уруг ам дааранып эгелээр. Ийе, ийе, ийе. Авазынга дузалажып, дааранып эгелээр. Ынчангаштың бо база-ла кыс дергизинге, ой, кыс дергизинге ховулун астып аар. Азы чок болза бичии кестик хынныг бижээн база астып аар, ховулу-биле кады. Ховул дээрге? Ховул дээрге ине хавы-дыр. Маа инелери болгаштың оон соонда сиир хендирин бичии мынчаар ораап каан сиирин. Бо чартыынга хендир турар хевирлиг шей. Ооң иштинче ажыдып бар бе? Ийе, ам бо чүнү ажыдыптар. Ажыдып бар-дыр ол. Ийе, ийе. Ийе, ийе. Бо маа ам бо инелерин суп аар. Ийе, ийе, ийе. Дааранып эгелей бээр үези шей. Ындыг, ийе, ам ону ам каасталга кылдыр база ажыглаар, ана амыдыралда база ажыглаар, көрүңер даан, бо мындыг. Ам сырга-сарганы база кедип эгелей бээр шей. Сырганы база кедип эгелей бээр, ам мында ам солун ажырбас, ийе. Ындыг-дыр. Чаа. Шаанда кыс уругларны 14-15 харлыында кудалап эгелээр ам. Кудалаары чогум ам бичиизинде чажында-даа болур. Чажында-даа кудалап каар. Шайын бузуп кааткан боор. Шайын бузуп кааткан боор, азы чок болза адазы баргаш, бичии чаш уругнуң кавайынче өшкү чөөкүн киир каапкан боор, чамдык улустарның чаңчылдарында ол дээрге доо. Кожуун-кожуун аайы-ла аңгы. Кожуун аайы-ла аңгы-аңгы чаңчылдарлыг, а бир улустар шайын бузуп кааптар. Бузуп каапкан соонда 14-15 хар чедерге ол уругларны дүгдеп, айтыртып чедип кээр ам, дүгдээшкин дээн але. Дүгдеп дээрге-ле эр кыс, ой, келин кыс биле күдээн ам. Чок, ана ол үеде келин кыс болбас, душтук кыс боор. Ийе, ийе. Ол таныштырып чедер. Ону ам дүгдээшкин дээр. Ам ол үеде боттарындан хамаарышпас, колдуу ада-иези дугуржуп аар дээн хевирлиг. Оон соонда дүгдээр. Мээң үзе кириптен яап чолуну. Мээң билирим болза, бо Ишкин аксында суурда ындыг ам ол кырган-авам чоруур ийин. Ол улус ынчалган дээр-ле, ол кырган-ачам ам чок болган, база бир ындыг төрелдерим дий. Ол чаңгыс дүне төрүттүнген арта. Ишкин-Хемниң бо чартыы-биле бо чартыынга төрүттүнген. Оон адалары кыштажып келгеш, ийи хемниң кежир алгыржып турган дээр-ле, эр бе, кыс бе деп. Бирээзи кыс дээн, Бирээзи оол болган дээн. А ынчаар болза, көрдүң бе, кудалажыр бис дээш, ол-ла каш хонганда-ла баргаш, шайын бузуп каан, ол ынчаар чурттаан. Хөй ажы-төлдүг ынчап, ам ол кырган-авам ол ажы-төлүнүң чанында чоруур ындыг дээн. Ындыг төөгү база бар. Ам ынчангаштың ам бо дүгдеп каан душтук кыстың хевин көргүзүп турар ужур. Дүгдеп дээр. Дүгдээшкинде кыс кижиниң кедип алыр хеви. А, ийе, ийе, ийе. Дүгдээшкин үезинде. Ам болза ам бо бистиң үеде болза айтыртыышкын үезинде-ле. Ийе, ийе, ийе. Келинни айтырып кээрге, келин шак мындыг хептиг болур ужурлуг аан. Бөргүнге, дүгдеп каан кыс кижиниң бөргүнге кызыл салбактарны тейинден бадырыптар. Ол тейинден бадырыптар. Бо кызыл салбакты тейинден бадырыптар. Ол чүнү чугаалап турар? Ол ам душтуктуг апарган, дүгдээн кыс-тыр деп чүвени көргүзүп турар. Ийе, ийе, ийе. Оон ам бо Потапов, Дьяконова сугларда, Вайнштейнде база бижиптер. Мынчаар бөргүн кызыл пөс-биле хаштаптар. Чажын ам мында ам Аюштуң чажы ам мында чолдак-тыр, узун болур ужурлуг ам, бисте ол чалаа кара база арай четпейн барган. Чалаа кара-биле узадыр узун чажын ам ынчан узун болур. Чалаа кара-биле улаштыр өрүпкештиң салбактарны баглаптар. Ийи эжер салбакты баглаптар. Ийи кылдыр өрүүр. Ийи кылдыр өрүүр. Ийи кылдыр өрүүр. Чүге дизе дем ол бичии уругларны чаңгыс кылдыр өрүп турган ол. Ам айтырып келгенде ийи болур. Душтуктуг апаарга ам ийи апаар. Чүге дизе эштиг апарган, душтуктуг апарган деп чүвени көргүзүп тур. Ынчангаштың ийи салбакты баглаптар чаштарынга. Ам ону ол дүгдээшкин үезинде уругнуң иези уруунуң чажын өрүүр аан. Кудус, ширтекти, кудусту болза чада салыпкаштың, уруун олурткаштың, ийи чара чажын өрээштиң, салбактарны баглаптар. Ам чогум уругларның чажы узун боор. Ам сөөлгү үеде ол оолдуң чаавалары мынча өрүп турар апаар, ол шын эвес болуп турар чей. Ам шаанда база уругнуң авазы деп бижип каан, Потаповтуң номунда ындыг чораан. Ам харын ам черле ам үе-шаг-биле база өскерлип турар. Ийе, чаа-чаа-ла чогаадып тур. Чогаадып турар боор ам. Айтыртыышкын үезинде ындыг чорду. Эки чурттап чоруур, үлегерлиг ындыг ие кижилер өөрзүн дээштиң. Оолдуң талазындан бир кончуг үлегерлиг ие кижини, кыстың талазындан үлегерлиг кижилерни-даа ынчаар өөртүп турар. Сөөлгү үеде ынчап барган чорду ийин, ха? Ындыг чорду. Алды чамдыкта кунчуу-биле авазы-даа өрүп турар болган чорду. Чогум-даа болза авазы өрүп бээр турган чорду. Авазы өрүп бээр уруунуң чажын. А бо мында кончуг чараш баткан каасталга бар-дыр. Бо каасталга дыка солун каасталга, бо дээрге бистиң фондувуста чаңгыс-ла каасталга-дыр бо. Эрзин кожуундан келген, төрел, ой, то есть салгал дамчып келген кырган-авазының шак бо мындыг каасталгазын бистиң фондуже дужааган болуп турар. Ийе. Эрзин кожуундан келген каасталга-дыр. Бо дээрге бөрт каасталгазы. Ынчангаштың ынчап кээрге тывалар база мындыг чараш каасталганы кедип чораан болуп турар. Ам дүгдээр кыс кижи өзүн ындыг чыл боор, азы ындыг чок-даа боор де. Чок-даа болур, ийе, ам бо дээрге ам кончуг база шыдалдыг, бай, шыдалдыг кижилерниң эдилээр каасталгазы бо дээрге бүдүнү-биле мөңгүнден кылган мөңгүн каасталга-дыр. Ийе. Ам бо Ам ол дүгдеп каан кыс дөмей-ле база дергизинде оттуун азынган болур. Ам ба, мынчаар өстү. Оңус бичии ам херээжен кижиниң бичии-ле оттук боор. Ийе, бичии оттук боор, оон соонда дергизи база бичии болур. Мындыг. Бо чартыында. Ам бо чартыында болза ховул. Ховулун база астып алган болур. Ине хавы. Ийе. Ам тону. Бо кызыл кожаазы хевээр-ле чоруур. Кызыл кожаазы ынчан чаарам. Ийе, ийе. Бо дүгдеп келген кыстың ам мында кызыл кожаазы хевээр болур. Чүге дизе ам-даа өгленмээн деп чүвени илередип турар. Ийе, ийе, ийе. Ам-даа аныяк кыс мен деп турар чүвени. Чүге дизе кудалапкан соонда, кудазында ынчан ам херээжен кижиниң хевин кедер чүве. Ам амдыызында аныяк болуп турар. Ийе. Душтук кыс болуп турар. Ам дем ол салбактар турган болза, ам мында чавага деп, чавагавыс көстүп келди. Чавага көстүп келген, ийе. Ам чаваганы кыс кижи бир дугаарында кудазында кедер. Чавага дээрге өг-бүлениң демдээ болур. Өг-бүлелиг деп чүвени көргүзүп турар болур. Ынчангаштың ам кыс кижиниң баштай кудазында болза, оолдуң аалынче аппаарда баштай чажын ийи чоон болгаштың үш сырбык чаштарже чара өрүүр. База-ла уругнуң иези өрүүр чораан. Ынчаарга ийи чоон чаш дээрге өг-бүледе ашак-кадайның демдээ болуп турар. Уже ашактыг апарган, өг-бүлелиг апарган деп чүвени илередип турар. А бо үш сырбык дээрге ажы-төлүн көргүзүп турар болур. Үштен эвээш эвес дээн бе? Ийе, ам ажы-төлдүң демдээ болуп турар ол. Ийе, ийе, үш сырбык дээрге. А бо чаваганы ам орта бөлгештиң чаваганы мынчаар баглап каары дээрге ам өг-бүле. Чаңгыс өг-бүле болган деп. Чаңгыс өг-бүле деп. Ынчангаштың бай ам чүге мындыг кончуг аар өртектиг мындыг каасталганы мында астып турар дээрге, бай шыдалдыг чурттазын, мал-маганы хөй болзун, ажы-төлү хөй болзун дээн уткалыг. Ынчангаштың чавага дээрге херээжен кижиниң, өглүг херээжен кижиниң болза кончуг аар үнелиг, аар өртектиг үнелиг эдилели болур. Чаваганы база кудазын эрттирген уруг болза дараазында бодунуң уруунга шыгжап аар дээн. Кудазынга оон уштуп кээрде. Аптаразынга шыгжап аар. Ийе, оон соонда сөөлүнде ам бодунуң кыс уруунга бээр. Ындыг база салгалдан салгалче дамчып чоруур. Кончуг ус-шеверлер кылып турган мону база дөмей-ле. Ийе, мону ам тыва дарганнар кылып турган база, ам бо караалдарны кыдат садыгжылар эккеп турган. Ам бо чес-биле мынчаар чүве дээштиң чалаа-караны база кыдат садыгжылар эккеп турган. Ынчангаштың чаваганы кончуг дээн шевер тыва дарганнар кылып чорааннар. Че. Ам дараазында, оон соонда өгленир кижи. Ам өгленир кыска болза эдектиг тонну кедирер. Эдектиг тон дээрге өглүг херээжен кижиниң тону. Ол тонну бир дугаарында, бир дугаар кыс кижи кудазында кедер. Бо болза ам байырлал тону кылдыр санаттынар, чүге дизе кудазы, куда дээрге база байыр-дой шей, байырлал шей, ынчангаштың кудазында кеткен соонда ам бөдүүн улустар чүгле байырлалдарда кедер, а бай шыдалдыг улустарның эдектиг тоннары ам шуут эңдерик болган. 10-даа чедир тоннуг болур. Хүн бүрүде-даа кедип турар. Ам ана ортумак шыдалдыг уруглар кудазында ам албан беш-алды тоннуг болур эдектиг. Ынчангаштың бай шыдалдыг улустарның тоннарының чеңи дыка узун болгаштың уштуктуг болур. Чеңи шуут дыка узун болур. Ол ам бай ызыгууртан кижи-дир мен, хирлиг кара ажыл кылбас мен деп чүвени көргүзүп турар болур. А шала ортумак шыдалдыг улустарының ол мынчаар узун чеңниг тоннары ам чүгле байырлал хүннеринде кедер тоннар болур. Хүн бүрүде дем шыва тоннарын кедер. Ам бо тон чүзү-биле онзагайыл дээрге, үстү адаа аданың демдээ, иениң демдээ деп, азы чок болза ада дээрниң демдээ, ие черниң демдээ дээштиң ортузунда кур-биле кызыгаарланып чыдар. Ынчангаштың хөрээнде шак бо каасталганы болза богаа дээр. Ол чүнү илередип турар? Богаа дээрге ам база мында ам үш янзы кожаалар-биле мынчаар чүвелээн, база-ла ам бай шыдалдыг чуртталга доктаап турзун дээн уткалыг. Оон ам кожавыстан бол буряттарның тоннары черле эр кызы деп мындыг кара-кура мындыг кожааларлыг боор чүве аан. Тываларда болза богаа чүгле эдектиг тонга турар, кыс кижиниң эдектиг тонунга турар. Оон эр тоннарга турбас. Эр тонга туруп болбас. Чүгле эдектиг, херээжен кижиниң эдектиг тонунга богаа. Ийе. Даараар. А эр кижиге кажан-даа кандыг-даа каасталга турбас. Чүгле эр кижиниң тонун, тыва эр кижиниң тонун ам чеш тайылбырлап бээр мен. Хаштап болур. Ам бо дараазында каасталгазы бо мойнун дургаар каасталганы оорук дээр. Шаандан тура тывалар оорук деп адап турган. Оон чамдык черниң улустары мону богаа дээш, мону оорук деп база турган аан. Ам колдуунда-ла мен бо кожууннарның дааранчылары-биле чугаалажып кээримге, мону богаа дээш, мону оорук дээр чорду. А мону мен богаа деп барган чүвем, хакастарда база хөрек каасталгазы бар. Ол улуста бого дээр. Ынчангаштың база олар-биле база дөмейлежип турар. Ам дем ол чугаалажып турган түрк үезинден тура бистиң хевивисте келген элементи бо кыдыын дургаар кыдыы, кара кыдыы, хилиң биле кара кыдыы ынчаар чоруй барган. Ам ынчаар турар чүве. Бо чирик, эдектиг тонга албан чирик турар. Бо чүнү көргүзүп турарыл дээрге, артыы эдээн, артыы алаңгы эдээн анай-хураган чаза бассын, мурнуу эдээн ажы-төлү чаза бассын дээн уткалыг бо чирик. А бир талазында ооң утказы бичииней бир уруун, ам шаанда тывалар хөй ажы-төлдүг чораан болгай. Бир уруун холунга тудуп аар, а мында бичииней чаш кыштап чоруур. Оон шору элээдизде. Шору кыштап чоруур чүвези моон туттунуп аар. Ол чириктен туттунуп аар. Ол чириктен туттунуп аар. Ам бо мынчаар чоруй барган бо доора дургаар. Долгандыр, долгандыр. Долгандыр, ийе, шалаң дээр. Эдекте бо шалаң. Бо дээрге шуут каас чараш чуртталганың демдээ-дир, ийе. Каас чараш кылдыр чурттазын дээр. А бо эдектиң ынчаар алгый бергени үре-салгалы көвүдезин дээн. Ынчан калбарзын деп турар хевирлиг иши. Көвүдезин, үре-салгалы уламчылазын дээн уткалыг. Ийе, ийе, ийе. Мындыг, шак бо мындыг чараш тонну болза кудазында бир дугаар кедер, оон соонда байыр-наадымда. Байыр-наадымда кедер, ынчалза-даа бай шыдалдыг кижилер үргүлчү кедер. Шаанда болза кыс уругну кудазы болганда болза кыс уругну оолдуң аалынче аппаарда, думаалайны кедириптер турган. Думаалай дээр бе ону? Ийе, думаалай дээр ону. Ол дээрге кыс уругнуң арнын оолдуң төрелдеринден чажырып турар болур. А, база дем ам бир-бир бодап кээрге, киноларда, араб киноларда шээй бар-дыр эле. Ам думаалайда мында бичииней ана карактарын көстүп турар мында бичииней үттер база бар боор. Аалынга келгеш, думаалайлап алгаштың, келгештиң, оолдуң аалынга чедип келгештиң, куда дою эгелей бээрге, оолдуң адазы келининиң чанынга ора дүшкештиң, бо думаалайын кээп ажыдыптар. Оолдуң адазы, бээзи ашак ынчаптар шээй бе? Ынча деп Потаповта бижип каан. Оон соонда думаалайын уруг уштуп каапкаштың, баштаңгылыг турар. Арткан 4-5 хире хонукта баштаңгызын кедер. Мону база Бай-Тайга чурттуг беден Василий Савровичиниң авазы, Тендейниң авазы-даа. Ийе, ооң авазының даараан баштаңгы думаалайы дийин бо. Ынчангаштың биске ол кижи ана бодунуң сактып даараан. Ийе. Ынчангаштың музейге болза белекке берген думаалай-биле баштаңгызы-дыр. А мында бичииней хаптыга, хаптыга дээр бо бөрттү, хаптыга бөрт-биле кады мынчаар келген. Оон тыртыптарга-ла ам уже мону ап кааптыңар дээн уткалыг. Оон ынчаарга ам дем та ол оол бе азы өске иези бе мынчаар ажыдыптар, арнын ажыдыптар, оон соонда куда дой эгелээр. Ол думаалайны ажыдыпкан соонда куда дой эгелей бээр. Ийе, ийе, мону айтыр оон хөглеп эгелеп. Хөглеп эгелей бээр, ийе. Оон соонда ам думаалайын эртенинде уштуп кааптар, ана баштаңгылыг чоруп турар. Мындыг. Каш хонук ынчаар чоруп турар шээй. Ийе. Мындыг. Оон соонда ам келин кыстың холу-будунга шупту каасталгаларны база кеткен турар. Амгы үеде шак-ла мынчаар бо ёзу-биле өгленип турар чүве болза, кончуг чараш ийин але. Мындыг. Ам шупту-ла ындыг ак. Ак былаайтан кедип алган хал чоруур болгай бис. Ам ол думаалай баштаңгызынга шуут эң үнелиг даштардан, ол думаалай баштаңгызын үнелиг даштар-биле каастаан болур. Оон янзы-бүрү чинчи-чанчыны, чинчи-шуруларны база аскан, артык каастап каан болур. Ынчангаштың аң-меңниң кештери-биле база каастаан болур. Ындыг. Кадам дырбактыг кеш мында-ла. Ындыг хевирлиг. Өглүг херээжен кижиниң идик-хеви. Бо база эдектиг тоннуң бир хевири болур. Бо шуут-ла тываларның база кедип чораан тону-дур бо. Бистиң музейже дужаапкан турган улустуң эдилеп кедип чораан тону. Шиш баштыг бөрт, дошкалыг шиш баштыг бөрт, бо болза байырлал бөргү-дүр. Оон ынчангаштың ам чажын база өглүг херээжен кижи, мында база үш сырбык, ийи чоон чаш кылдыр өрээштиң, чалаагаразын немей өрээштиң, курунуң адаандан өттүрүп алган болур. Андай чок. Ыңай-бээр чорбас кылдыр де. Ийе. Курунуң адаандан өттүрүпкен болур. Чалаагара дээрге шак бо мындыг кара удазыннар. Шаанда база Кыдаттан эккеп турган. Чаш хевирлиг шейлер. Ийе, чаш хевирлиг ам чашты чараштап, кады өрүп аар удазыннар дээн, кара удазыннар. Бежин кара-даа дээр, чүге дизе Пекинден эккеп турган боорга. Тывалар ам Пекинни Бежин дээр чораан. Бежин кара-даа дээр, чалаагара-даа дээр. Ынчангаштың кур адаандан өттүрүп алыр. Ында маактыг, думактыг болгаштың дошкалыг боорга, байырлал бөргү. Ам шак бо бөрттү шаанда байырлалдарда херээжен улустар мындыг бөрттер кедер турган болгаштың. А бо дээрге баштаңгының бир хевири, мону база думаалайның кырындан кедип аар чораан. Оон ынчангаштың баштаңгызын кудазы болган соонда аптаралааштың, оон кажан байырлалдар болу бээрге, ужулгаштың кедип аар. Ам бо турк киноларда көөр-дүр силер бе ол баштаңгыларын база. Ол улустарның ам элээн узун боор, а бистиң баштаңгыларывыс бо-дур бо. База ам түрк культура бисте артып калган болуп турар чүве. Бистиң база төөгүвүс дийин. Ийе, ийе, төөгүге турган-дыр. Ийе. Ам бо баштаңгы деп чүве олардан келген даже бо. Мындыг. Мындыг-дыр. Оон ынчангаштың бар турган каасталгаларын бо шуптузун астыр. Шуптузун астыр. Кыс кижиниң мындыг бичиижек шевергин чараш болур. Бичии көрдүң бе? Оон бо мында база ховулдуң бир хевирин астып алган. Ховул ам инези мында белен чок. Херээжен кижи бүрүзүнге турган хевир чүве-дир ховул эле. Ийе. Оон соонда шаанда сыргалар караал-биле каастап каан мөңгүн сыргалар турган. Сыргалар, оон соонда билзектер. Билзектер. Мындыг улуг билзектерни азы кедип аар турган. Мында ам бис ам куда хеви кылдыр чаар көргүзүп турар бис. Байырлал хеви кылдыр аан. Чүге байырлал хеви дээрге, тывалар, тыва эр кижиниң тону чогум каасталга чок болур колдуунда, ынчалза-даа мында хаштап каан болуп турар аан. Ынчаар калбак, калбартыр хаштап болур чүве эр кижиниң тонун. Бо кыдыын. Ийе, ийе. Шак ону база бо эртемденнер бижип турар. Чүгле дыка база калбак эвес кылдыр. Анаа бо-ла хире кылдыр калбайтыр ынчаар хаштап болур, чараштап болур. Оон уштуктуг-дур мында. Оон соонда ам бо каасталгалар, кур каасталгаларын ам астып алган болур. Оттуу дергизи эр кижиниң база улуг болур. Оттуу моон-даа улуг болуп болур. Оон соонда бижээ. Бижээ. Кажан колдуунда бо курунче мынчаар суп алган чоруур аан. Артынче-даа суп аар ынаар. Оон кажан өгже кирер деп, ужулгаштың өгже кирер деп барганда салыптар. Ол чүнү чугаалап турар дээрге, мен анаа тайбың эки сеткилдиг, тайбың келдим деп. Тайбың келдим, эки сеткилдиг келдим, менде багай чүве чок дээн кылдыр. Ынчаар салып. Даштыгаа чогум хамаан чок шей. Чүгле өгже кирерде. Өгже кирерде. Ийе, ийе. Даштыгаа ам колдуунда ынаар суп алган чоруур, ам мынчаар астып-даа алган чоруур, ажырбас. Мындыг. Элээн узун кылдыр-даа кылыр боор чүве-дир. Амгы дарган, дем ол сат кенен дарганывыска бижек кылдыртыым база элээн узун бойду бо хире дээр, чер чоокшулап турар суг боор. Ам эр улустуң тоннарын, ам бо байырлал тону болгаштың чырык болуп турар-дыр. Минчиири дээрге ам чиңге кылдыр мынчаар кыдыглаары дийин. Ийе, ийе. Минчиирин база кара азы көк азы хүрең өңнер-биле минчиир. Ол өңнер чүнү көргүзүп турар дээрге, аңнап-меңнээрге олча-омактыг болзун дээн уткалыг. Шак ындыг. Бөрт база. Да, бөргү база байырлал бөргү. Бо ам шиш баштыг бөрт-түр. Дошкалааштың, маактааш, думактап каан. Бо думактар, бо калбак кожааларындан думак дээр. Оон соонда бо чиңгелерин. Чиңгелерин маак дээр. Бис ам ону чалаа деп-даа турар-ла, чалаа дээр мөге. Чалаа база деп болур. Мөге өрттерниң шак ынчалзын чалаа деп турар болгай. Чалаа дээрге чүү дийин? Дем чалаа-караның аан салбактары. Ийе. Ону чалаа дээр чүве дийин. А мону думак дээр. А мону думак дээр, ону маак дээр. Бо думак дээр, бо чүнү. А бо чүнү маак дээр. Ийе, ийе. Чалаа дээрге кара одазын дийин. Чалаа-кара. Бис шуут сооргадап турар бис, ам ону база билип, көрүп аар болза эки-дир, көрбес силер бе? Ийе. Мындыг ам ынчангаштың кежегелиг боор. Мындыг. Ам бо эр кижиниң бир ындыг чүвези бар. Чон аразында. Курларны кирниң кырынга астыртаар дээр, ам бо шагда ам шала бөдең апарган чүве бис. Ынчангаш бо изин адаанда-даа боор, мээң черле мынчаар азынарым кээптиг боор. Чогум шаанда черле белинге куржаныр чораан. Кирниң кырынга бе? Бо. Анаа белинге, бо. Бо мында. Белин кайы? Бо турар. Анаа белин куржап аар чораан. Шаанда чүге дизе хамчык хойлаар-ла болгай бис. Бо же кармаан-биле дөмей аан. Үргүлчү мынаар хойлап чоруур бис. Ынчангаштың маңаа куржанып аарга эптиг чораан. Ындыг. Ам бо моолдар өттүнүп, адаанче куржаныр апарган. Оон эр улустарывыс хөлүн эрттир семирип турар. Ийе, шын. Ол шын. Улгады берген эр кижиниң хеви деп база болур. Байырлал хеви деп база болур. Чүге дизе байырлалда шак бо мындыг кандаазыннар кедер турган. Шаанда кандаазын дээрге шын эгезинде эрге-дужаалдыг кижилерниң хеви турган чүве. Манчы кыдаттар кандаазын албан кедерин албадапкан, өөлеттиг тоннарны кедерин албадапкан турган, оон чиңзелиг бөрттерни кедерин албадапкан турган. Оон чоорту бо кандаазыннар, өөлет бо чүвелер анаа бөдүүн чонче тарай берген болуп турар. Ынчангаштың кандаазынны чон колдуунда байырлалдарда кедер апарган. Ынчангаштың а мында болза бистиң бо музейниң эң-не ындыг чаңгыс борок экземпляр кандаазынывыс болур бо ам. Бо дээрге эрге-дужаалдыг кижиниң кандаазыны дийин. Бис ам мында байырлал хеви ышкаш кылдыр. Хевирлери янзы-бүрү. Өөлеттиг мындыг база болур, оон соонда мынчааштың мынчап-мынчап барган. Мында база чирип каан боор болгай. Ол база турган-даа, черле. Турган, турган, ийе, Ермолаевтиң чуруктарында бар. Ам шыва тону эр кижиниң ам анаа чаңгыс өңден. Шыва тону ол. А дем чугаалаанывыс довурзак бөрт, эр кижиниң чавыс борбак турган. 20 вектиң эгезинге чедир ам бо Ермолаевтиң чуруктарын көөр болза, шак бо мындыг бөрттүг эр улустар эңдерик. Даштыг кылып каан чүве бар-дыр бо. Ийе, маны даш. Бо ам мөңгүн, шуут бүгү боду мөңгүн дерги. Оон мынчаар база чараштап кылып аар турган. Дерги мында меңээ шуут үш кезектен апарган-дыр бе? Ындыг чүве-дир, ийе. Ийе. Колдуунда ийи кезек турган, ам бо ам чараштап кылган ол. Элээн шыырак, ийиниң-не турган. Ынчангаштың ам бо нефрит азы маны даш-биле ынчаар каастап каан, шыырак кижиниң чүвези-дир. Оон ам оттуу эр кижиниң мындыг, моон-даа улуг болуп болур. Бо бижек. Бижек, кандыг бижек? Бо чүзү боор бо? Бо ам чилиг уштуп чиир. Уштуп чиир. Чүү дээр ону? Адын билир чүве, уттуп алдым. Чилигни каккаш, ооң-биле уштуп чиир хевирлиг-ле. Сакпыт. Сакпыт, сакпыт дээр, ийе. Сакпыт дээр. Дарганнар бар, мындыг черден база кылыр болза эки-дир, ону өгбелеривис ону санап алгаш чораан, көрбес силер бе, сакпыт. Ийе, сакпыт дээр. Ого. Я. Бо ам улуг назылаан кырган эне кижиниң база идик-хевин анаа көргүзерин кызыттывыс, кыстывыс. Шаанда херээжен даңзалар шак бо мындыг узун турган. Ынчан ам шугбаганчы апарган чүве, колдуу таакпылап орар ындыг. Чогум шугбаганчы база эвес, шугбаганчы болза ам бажын шуут ана дөңгүрерткештиң, баш бужун дөңгүрертип кааптар ийин шугбаганчы кижи. А бо кижи ана эне. Ийе, ийе, ийе. Кырган-ава кижи-дир бо. Ынчап кээрде бо даңзалыг. Ооң соонда дөмей-ле ам бо таакпы херекселин база азып алган болуп турар. Таакпызының хавы, чушкуужу, соңгулууру. Ам ол таакпызын кыпсыр оттуу база дергизи. Мындыг бичии кыс дерги болур. Ынчангаштың тону база бөдүүн боор. Тону бөдүүн, ийе, ам улгады берген улустар каастанмас. Ийе, ийе. Бөдүүн тоннуг болур, оон соонда чажын мынчаар өөрээштиң ам бо кагар дыргаа-биле хава. Бо ам моол биле тыва идиктиң ылгалын силерге бичии көргүзүптер бодап тур мен. Мынчаар тудуп-даа алыңар даан. Ана мынчаар көөрге безин ылгалдыг дийин. Бо моол идиктиң майыы, чоожайы чавыс болур. Хончузу калбак-тыр бе, көрүңер даан. Дыка калбак. Дорт калбак мындыг чоп. А тыва идиктиң чоожайы бедик, майыы бедик болур. Моол идиктен ылгалдыг-дыр бе? Оон соонда унну база шала чиңгелеп чыдар-дыр бе? Ийе, оон бо хончузу чиңге болур бо. Хончузу чиңге. Оон соонда ылгалып турар. Ам тыва идик шевергин дийин, моол идиктен, идикке көөрде. А моол идик көөрде моозу чавыс болгаштың, моозу калбая берген болгаштың, анаа-ла мындыг калбак болур аан. Ийе. А тыва идикти көрүңер даан, анаа шевергин аан. Бо майыы бедик, чоожайы бедик, оон хончузу чиңге болуп турар. Бутка өй болур аан. Ылгалын көрүп тур силер бе? Ам оон таптыг көрүп аар, ам андыг-даа айтып көрээш, тыва идиктеп каар-ла безе-ле. Ам бо тыва чонувуста интернетте-даа, кайда-даа бо ылаңгыя аныяк өскенниң аразында кончуг ындыг частырыглыг чүүл бар. Ол чүл дээрге, эр-даа, кыс-даа кижи болза кур, ылаңгыя эр кижиниң болза куру кончуг үнелиг, чүү дээр чүвел, сүлде бедик эъттерниң бирээзи-ле болгай, бөргү, куру, идии дээн хевирлиг. Ам бо Инстаграмда кайда-даа көрүп турарга, шупту кур чок халчып чоруур-дур бис. Кур чок дээрге-ле ам ол кижиниң ана бо ниитилелде куду деңнелиниң көргүзүү-ле болгай-ла. Ам мээң бодумнуң сактып турарым болза, бистиң алдан маадыр өгбелерни сөөлүнде туткаш, артып калган алдан маадырларны болза доо Улаастайже ол бажың кезерде, чоргузарда курларын ап каапкан деп турар. Ол дээрге ам куду көрген ол шейле уйсту. Ам ол эң-не куду деңнел-биле куду көргеш, курун ап каап барыпта, муңгарап, кур чок байыткан, чавыдак аъттарга байыткан деп турар. Ынчангаш ам бис бо үеде бис аныяк өскенниң ам билбези ол ынчан. Ам ана ажык чарлыывыс-биле боттарывыс боттарывысты куду көрүп турар. Кур чок хептерлиг чоруп турар бис. Доо кайда-даа хөл-даа кыдыында ханам черле ындыг. Ынчангаш кур дугайында черле ону черле чугаалааны чугула боор. Ындыг, ийе. Улуг кижиден, Амзыраайнадан. Тыва тонну ам кеткештиң болза ам, яап-ла куржаныр, ол кур база ам бодунуу-биле база дүрүмнүг бооп турар. Курнуң узуну база ам 3 метр боор, ханам чиңгежей устаны болза ам үш-даа долганыр-дыр ийин. Оон курну болза дааравас, ол каш дем эрни 70-80-даа сантиметр болза, ол-ла хевээр куржанып чоруур боор чүве. Шаандан тура улустарны болза мен көрүп чоруурумга. Ам бо шагда болза ам чамдык тоннарны болза бо торгуларның эрни-биле хевээр кедип турар аныяк уругларны-даа көөрүмге, колдуу ынчаар ол-ла хевээр кедип алган кыштажып чоруур болза ам, арай эпчок бооп турар. Ону ам яап-ла куржанып алгаш кедер болза эки. Шаг шаанда болза ам, кыс уруглар болза, кур чок тон кедип алгаш чорууру дээрге болза, ол кижизидилге байдалында болза ам, багай кылдыр көстүп турар бооп турар-дыр ийин. Ынчангаштың ам курну черле яап-ла куржаныр болза эки, ам дем моолдардан келген деп хөм курлар деп турар курлар. Ынчан база оолдар болза, эр улустар болза куржаныр. Ам херээжен улустар болза, база херээжен улустарга база ындыг чараш курларны бо шагдан чүнүң-биле-даа кылып-даа, ийе, амгы шагны-биле болза, чинчиден-даа болза кылып ап турар чорду, чаражы кончуг. Черле ам кур чокка кетпес болза эки деп бодаар мен. Курну болза ам ыяап-ла куржаныр ужурлуг. Ийе. Шаанда болза ам кур чок улус мынча үнерин чурум чок деп санап турган аан. Чүгле иштиг херээжен кижиге, оон аарып турар кижиге кур чок үнерин улустар чүү-даа дивес турган болуп турар. Ынчангаштың ам черле куржанып алгаш үнер болза эки. Улус-чон мынча кур чок үнүп кээрге, ол кижини дыка чурум чок кижи кылдыр көөр турган аан. Анаа черле. Чурум чок херээжен кижи чагла. Ийе, чүгле херээжен эвес, эр-даа кижи. Эр-даа кижи кур чок. Эр кижи дээрге ам, эр дээрге ам, эр кижиге кур дээрге сүлдезиниң бир демдээ чүве, бөргү, куру, эдии дээрге ынча ам демги чугаалап турганым ышкаш ам, ол улустуң сүлдезин кудуладыр дээш, алдан-маадыр адаларның болза курларын алгаш, чавыдак аътка чоргузуп турган болуп турар. Ынчангаш ам ону улуг-кичээнгейге ыңайга алыр болза эки, ынчангаш ам кур чок анаа кадык кыштап чоруур кижи көөр болзуңарза-ла, шынары кудук ийик-тир деп, шак-ла ынчаар болза билип аар болуп турар. Бир эвес пөс курга арай хөңнү чок болза, хөм курдан кетсин, хөм кур черле бистиң төөгүвүске турган чүве-дир, хөм курну түрктер үезинде-ле кедип турган, ол ону ам көжээлер херечилеп турар-ла болгай. Ынчангаштың ол үеде шала чиңгежек, боорда алдын-мөңгүн базыткыштарлыг курлар кедип турган. Ам бо үеде база ынчаар кедип болгай-ла, ам албан чок болза, моол курлар дээр болза, боттарывыс кылып алыңар. Ол шаандагы түрк көжээлерден тывылган курлар бистиң бо музейивисте база бар шей. Ол курларны көрүп тургаштың, тыва курдан кылып алыңар. Чогум кылып турар дем, кым, Момбужай деп бир оол бар-ла болгай, кылып турар. Хөм курларны кылып турар, ам чүү, өртек, ындыг дийин але. Чүү, өртек чүгээр кылдыр чонга тарадыр болза эки дийин ону база. Ындыг, ийе. Черле ынчаш даараныкчылар бичии өртээн база бөдүүн чонун бодап, өртээн черле бичии улустуң садып алыры хире, хире-шаан көрүп, ынчаар таарыштыр көөр болза эки деп бодаар-ла-дыр мен ам. Хөлүн эрттир өскедип аарга, чон ону кедип шыдавас аан. Оон ынчангаш-ла ам чиик өртектиг моол тонче кирер чүвези ол-дур. Ийе, ол, ийе. Ындыг. Бо музей, Тыва национал музейивистиң черле фондуларының хептерин көрүп тургаш, эдилелдерин көрүп тургаш база, маа база шуптузун, ылгалдарындан эгелээш шуптузун көрдүвүс, ам ынчангаш Шагаа келдер, кижи бүрүзү белеткенип турар-ла болгай, ынчангаш ам кижи бүрүзүнге ылаңгыя маа көргүскен шупту ол дүрүмнери-биле тыва хептерин база даарадып кедерин сүмелеп турар бис. Хүндүлүг чонувус, база катап тыва тонувусту, чиңгине тыва тонувусту, хевивисти ам-даа үре-салгалывыска болза хевээр, чиңгине хевээр арттырар деп бодаар болзувусса, ам чаа бо Намзырай Биче-ооловна, силерниң болза бо чагып турар сүмелерин черле хажытпазын силерден дилээр-дир бис. Ынчангаш силер бүгүдеге Шагааны эки уткуп, Тыва чуртувус сайзыраар болзун. Тыва хевивис база хевээр чиңгине-даа болза улаштыр сайзыразын. Курай-курай. Курай-курай.